Halo sahabat kicau dimanapun Anda berada. Apa kabar teman-teman? Semoga senantiasa sehat, bahagia, dan sukses selalu. Sekarang saya lagi di Ciputat nih. Lebih tepatnya di rumah Om Ambar. Nah, buat orang Bintaro, Tangerang Selatan ya ini ya Om ya? Iya. Yang di Tangerang Selatan, yang berteman di Facebook, yang tahu beliau, pasti kenal nih. Nah, kita mau ngobrolin apa? Nah, simak terus videonya ya. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Apa kabar Om? Alhamdulillah. Sehat? Baik, Om. Makin banyak aja nih burung-burungnya nih. Biasa aja. Makasih ya Om udah diizinin main ke sini nih Om. Iya, sama-sama, Om. Nah, kita pertama ya silaturahmi, soalnya saya udah lama banget nggak main ke sini ya Om ya. Iya, betul. Biasa ngopi di sini. Biasa ngopi. Ah, obrolan apa aja seputar Oxy Voice dan koleksi burung Om Ambar. Simak terus ya. Ya, Mau Om. nanya nih Om. Iya. Pengalaman apa Om yang udah didapat selama apa? Ini kan Om Ambar kan jual beli burung ya Om ya. Iya. Nah, pengalaman apa nih Om? Yang pasti kan Om bagian dari konsumen Oxy Voice ya Om ya. Iya, benar. Nah, pengalaman apa nih selama pemakaian ini nih? Boleh diceritakan Om? Ya, boleh. Alhamdulillah. Berkat pakai Oxy, alhamdulillah burung saya jadi rajin berkicau ya kan. Alhamdulillah buat tenaga dan powernya burung menjadi semakin lebih stabil. Oh, ngaruh di volume ya Om ya? Alhamdulillah pengaruh, Om. Nah, punya pengalaman nggak Om? Misalkan pas lagi mantau gitu, lihat postingan dipantau, oh kayaknya harga masuk nih, tapi burung ada minus-minus di suara atau di apa gitu. Terus Iya. Om kondisikan dengan Oxy Voice nih. Iya, pernah. Apa Om? Pengalaman apa Om? Alhamdulillah cak ijo, Om. Oh, Cak Ijo. Kenapa Cak Ijo Om? Iya, aku beli dari postingan ya kan. Alhamdulillah tak kondisiin kira-kira 2 bulan. Tak kasih Oxy, alhamdulillah ya kan, kemajuannya ada peningkatan. Oh, yang awalnya gimana Om? Suaranya kenapa Cak Ijonya? Yang tadinya bulu dari ngembung, suaranya kurang, alhamdulillah semenjak pakai Oxy volume jadi lebih tambah. Oh, siap. Nah, kalau boleh tahu nih Om, versi Om Ambar nih dalam pakai Oxy ini biasanya gimana sih Om? Kan teman-teman pasti untuk awal kan ngikutin aturan petunjuk pakai itu Om. Betul. Nah, ini langsung nih sama Om Ambar. Pada prakteknya nih pemakaiannya gimana Om? Kalau versi Om Ambar? Kalau aku awal seperti yang Om Dimas saranin ya kan, 3 kali dalam 3 hari ya kan. 3 hari berturut-turut ya. Dan penggunaannya teratur, Rutin rutin. bun. Dan untuk selanjutnya tinggal gimana kita memaksimalkan burungnya aja. Biasanya nih Om, biar mempercepat proses pengkondisian burung, yang dilengkapi Oxy Voice nih, selain pengembunan rutin, pola rawatan apa Om yang perlu diperhatikan Om? 1, mandi sama jemurannya, Om. Mandi sama pola jemur ya. Nah, Kenapa tuh Om? istilahnya biar menjaga staminanya dia, Om. Kalau insya Allah kalau burung hariannya rutin ya kan, tenaganya juga semakin bertambah. Bener, ya kan? makin Terlatih, sehat ya Om ya. nah. Iya bener. Apalagi dengan ditambah pakai Oxy, insya Allah makin lebih stabil. Alhamdulillah. Nah Om, kalau Om Ambar nih pemakaian Oxy di air minumnya, di EF-nya, atau di apanya nih Om? Aku awal 3 hari berturut-turut di air minum, Om. Oh, di air minum. Selebihnya tinggal dikasih di keroto aja, Om, kalau aku buat murai. Oh, Cak untuk ijo, murai Cak Ijo. aku paling diolesin di pisangnya, Om. Di pisang, EF pisang. Oh, Awal oke. juga seperti itu, diminumnya dulu. Diminumnya dulu, Biar baru mengkondisikan tuh burung fisiknya, Om. bener. Pertama. Oh, berarti di air minumnya dulu ya Om ya. Selama Air 3 yang hari. dipakai nih apa nih Om? Aku air putih matang aja, Om. Air putih mateng ya Om ya. Untuk awal ya Om ya. Awal 3 hari berturut-turut. 3 hari berturut-turut.
itu gantinya per hari atau per apa nih Om? Enggak, aku kalau udah agak kuning baru aku ganti Om. Oh berarti Om Ambar nih Oxy Voice-nya nih ditaruh di air minum untuk awal. Nah hitungan gantinya pokoknya airnya berubah kuning ya Om ya. Istilahnya udah ada apa pengaruhnya, efeknya. Efeknya udah kelihatan, airnya udah berubah kuning. Biasanya sih 2-3 hari ya Om ya. Baru diganti ya Om. Betul. 3 hari berturut-turut. Nah setelah 3 hari berturut-turut udah selesai nih Om. Apalagi Om? Itu Om, paling saya kalau mau lomba baru tak kasih Om. Oh setting nanti lomba. Hasilnya akan ketahuan Om. Oh oke. Berarti 3 hari berturut-turut udah selesai, stop ya Om ya. Stop aku. Nah nanti dipakein lagi pada saat untuk lomba. pelengkap setting lomba. Biasanya setting hamin berapa Om? Aku hamin 3 Om. Hamin 3. Nah hamin 3-nya gimana Om? Biasa Om, aku kalau jangkrik ya kan, aku tambahin ya. Paling 3 ekor jangkrik lah. Dari misalnya harian 5 jadi aku tambahin jadi 8. Oh jadi 8 ya. Selama 3 hari porsi jangkrik dinaikin. Dan kroto paling pas malam minggunya, misalnya hari minggu hari minggu turun, malam minggunya dikasih, ya. Oh dikasih di air minumnya atau di? Aku dikasih langsung di krotonya Om. Oh di krotonya. Aku main kan main murai. Murai, iya benar. Kalau hijau di pisangnya. Hijau di pisangnya, bukan di air minumnya. Kan. Oke. Nah sampai hari H-nya nih Om. Hari H-nya nih. Di hari H-nya nggak usah Om. Paling di minumnya aja sedikit Om. Oh di hari H-nya. Colongnya di minumnya aja. Oh oke. Biar menambah powernya aja Om. Oh. Nah di hari H nih ganteng biasanya jam berapa Om? Aku kalau kadang ganteng tergantung tempatnya ya kan, main jam berapa, jam 1 apa jam 2 siang ya Om ya? Biasanya jam 2 kan. Oh berarti pengkondisian di rumah nih sebelum ke lapangan? Aku biasa aku lihat karakter burungnya aja Om. Kalau maunya mandi ya aku mandiin dulu ya kan. Kalau enggak ya udah paling jemur sebentar, kasih jangkrik normal, harian lagi jadi 5-5 ya kan, udah di jalan baru aku setting di lapangan. Oh setting di lapangan masih pakai oksi atau enggak Om? Masih Om. Oh masih. Aku nyalonnya diminum aja Om. Oh diminum aja. Tenaganya lebih. Oh siap. Berarti Hamin 3 sampai dengan hari H di lapangan pun masih pakai oksi pakai di air minumnya. Bener. Pakai air apa Om? Air matang aja. Oh air matang. Siap. Kalau untuk burung itu tadi kan untuk murai nih Om. Murai Om. Untuk hijaunya Om. Kalau aku hijau di pisang Om. Oh di pisang. Cuman pas hari hanya aku nggak pakai. Oh hari hanya nggak pakai kalau untuk burung sak hijau. Oh oke. Nah untuk misalkan pengkondisian kayak Om baru beli nih, beli terus dikondisiin di rumah gitu, apakah termasuk burung-burung ini, burung masterannya, burung-burung dagangannya ini pengkondisian untuk awal nih apa juga dipakai Oxy Voice? Pakai Om, paling seminggu 2 kali. Seminggu 2 kali ya Om ya, cukup biar ya. kondisi badannya semakin stabil aja Om. Benar. Semakin sehat. Nah Om, ini kan Oxy Voice ini 500 mg ya Om ya. Ini biasanya kalau Om Ambar full begini habis berapa lama nih Om? Aku paling bisa 2 bulan 3 bulan. 2 bulan 3 bulan ya. Aku kan kondisinya cuma paling bener buat lomba doang Om. bener untuk lomba bener. Alhamdulillah sudah kebukti Om. Iya prestasinya banyak banget sih. Alhamdulillah. Nah berarti dalam kemasan ini kalau dihitung-hitung lebih hemat ya Om ya? Hemat Om. Alhamdulillah menunjang Om buat stamina burung, mendukung. Alhamdulillah. Bagus, hasilnya juga bakal menyesuaikan gimana pola rawatan kita hariannya aja ditunjang. Nah ada nggak Om pesan-pesan dari Om Ambar untuk teman-teman nih yang belum kenal atau belum pada pakai Oxy Voice nih? Ada saran atau apa gitu Om? Ya untuk rawatan kicau mania ya kan, alangkah baiknya kita mencoba gimana burung kita menjadi lebih stabil. Gunakanlah Oxy Voice energi. Insya Allah depannya burung teman-teman semua bisa menjadi lebih stabil dan makin jos ya kan. Buktikan dulu baru akan tahu gimana kemampuan Oxy energi ini. Nggak kenal maka tak sayang. Ini bukan promosi ya Om ya? Betul bener, karena saya udah membuktikannya ya kan. Saya nggak asal bicara. Nah itu kalau ngomong kan bisa dipertanggungjawabkan. Kalau jualan mah gampang.
utama itu kepercayaan Om. Benar Om, benar. Terima kasih banyak ya Om Ya, ya udah sama-sama, Om. bagi-bagi. Saya malah nih teman-teman yang nonton nih, asal tahu aja Om Ambar ini beliau nggak tahu kalau hari ini kita mau ambil syuting begini tuh nggak tahu beliau. Tahu-tahu dadakan saya bawa kamera. Makanya kalau dibilang settingan kita nggak ada Iya, setting. betul. Kalau ditanya jualan, iya jualan. Saya jualan masteran. Iya. Nah, kalau buat temen-temen yang nyari burung-burung masteran, termasuk burung-burung untuk di lapangan, bahan lapangan, kontak Om Ambar, WhatsApp-nya ada di sini. Nanti teman-teman bisa langsung ngubungin beliau. Om dan Mas aja. Ya. Siap. Pokoknya yang belum pada pakai Oxy Voice Energy, nah saatnya beralih dari doping ya Om ya, pakai vitamin. Kita sukseskan hobi kicau kita dengan yang sehat. Ya. Nah, buat teman-teman, sukseskan hobi kicau kita dengan Oxy Voice Energy, the best vitamin for bird. Sukses selalu, kicau mania seluruh Nusantara. Assalamualaikum.